Ҫӗршывра ирттернӗ ыйтӑм тӑрӑх халӑхӑн 76 проценчӗ сывлӑхне упранине палӑртнӑ. Диспансеризаци тухма, спортпа туслашса тӗрӗс апатланма, эмелсем ӗҫсе сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ иккен вӗсем. Апла пулин те пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ памалли тӗслӗхсем пурнӑҫра тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем патне ҫак кунсенче васкавлӑ пулӑшу автомобилӗ ҫитрӗ. Телее, инкек пулнипе мар. Хальхинче яш-кӗрӗме тӗрӗс медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентес тӗллевпе ҫитрӗҫ шур халатлисем. Инкеке лекнӗ ҫын хуть те хӑш вӑхӑтра та, хуть те хӑш тӗлте те пулма пултарать. Эпир пурнӑҫ пурӑнакан ҫӳрекен лавккара, остановкӑра, транспортра, ҫул ҫинче тата организацисенче ҫынсем тӑнне ҫухатма пултараҫҫӗ, такӑнса ӳксе алли-урине хуҫма пултараҫҫӗ тата ҫулсем пысӑк ҫул ҫинче автотранспортлӑ происшествине лекме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне кашниех пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Вы надавили на сердце и до конца не отпустили грудную клетку и опять начинаете давить. То есть надо следить за тем, что когда вы давите на грудную клетку, чтобы грудная клетка встала на свое место. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче теҫҫӗ. Шкул саккинченех тухтӑрсем ӑсталӑх класӗсем ирттерни ҫамрӑксене пурнӑҫра кирлӗ пуласси никама та иккӗлентермест. Паян вӗсем ятарлӑ пуканесене чӗре массажӗ турӗҫ пулсан, ыран вӗсен ҫак лару-тӑру чӑн пурнӑҫра сиксе тухма пултарать. Ун пек чухне кашнин асра тытмалла, хӑраса ӳкмелле мар. Тӳрех 103 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Пӑтӑрмаха лекнӗ ҫын арҫын е хӗрарӑм, ача-и, адрес, унпа мӗн пулнине йӑлтах пӗлтермелле. Малалла ҫакӑн йышши вӗрентӗве аса илсе пӗрремӗш пулӑшу памалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов.